Himmlischa Voda, wie danken die noch eemol, daut du hia en onse Medd best. Wie danken die, daut du ons hia besieekjst un aul pinkjlich mank ons sent. Un wie bäden vondoag, wan du een Wuat aum Hoat jelajcht hast, waut du fa ons hast, mucht dien Wuat jeprädicht woaren un mucht wie erhoolt woaren derch dien Wuat. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Good morning, Father. Daut es interessaunt, nich, woo daut schaufen deit, wan du denkjst aun 20 Minuten ooda 15 Minuten prädjen, daut du eene Wäakj schaufen motst fa daut, ooda twee Wäakj. Un ekj hab daut aul sea jejlikjt, daut ekj daut see, daut hia veschiedne Menschen stonen, dan moakt daut gaunze Bilt een bät aundasch aus wan wie emma een Prädja haben, waut daut emma deit, soo dan. Meistens lat ons daut soo, dee haud eene bätre Oabeit doonen, daut es hia nich soon grootet Dinkj, nich, doa. Oba selfst bie ons utfengt, dan deit daut gaunz aundasch. Ekj docht uk noch waut, wie aun de Sindachschool hieeden daut gaunze von disen Maun, waut sikj sull met jane Mejal befrieen, waut Gott ons aules wiesen well, derch daut, nich? Un soo steit aus de gaunze Bibel voll Jeschicht, nich? De Bibel sajcht een Dinkj un dan, un daut, waut de Bibel meent, daut es dan eens waut foaken waut ons, ekj weet nich, schient hia daut auntonämen. Oba ekj wudd jlikj mol een Varsch läsen, daut es en 2. Timotäus, 2. Timotäus Kapitel 2, Varsch 15. Hia soo sajcht Paulus, rät to Timotäus, un Timotäus es een Maun, waut doa, ekj jleew, ekj deed daut Wuat vedroagen, een Prädja, un wan jie ieescht un 2. Timotäus läsen, daut es gaunz voll, soo es daut, nich? Woo Paulus sajcht, een Maun, waut hee doonen saul, waut hee nich doonen saul. Un dan uk sajcht de Bibel uk noch, waut de Kjoakj dan jedonen haft. Oba 2. Timotäus Kapitel 2, Varsch 15, doa sajcht Paulus es dit: Sie flietig, von Gott de Anerkennung to kjrieen, daut du daut Woarheitswuat rajcht lieren deist, daut du die doamet nich schämen woascht. Soo, dit es waut Paulus sajcht, jo, daut daut rajcht lieren. Un ekj docht mol aun, wie hieeden aun de School, aun de Sindachschool, von dise Mejal, waut jan Maun sikj, jan Profeet sikj frieen sull. Soo, waut meent daut aul? Aulsoo, daut es emma de groote Jeläajenheit, daut sajen, daut meent soont dit, nich? Un even wan daut nich meent. Ekj jleew, eensjemol hab wie Dinja jesajcht, waut daut meent, wäajens daut, waut daut werkjlich meent, daut jleew wie nich, daut daut meent, soo, ekj well mie dan, ekj denkj, daut kaun eent waut bätret meenen, nich? Un oba Paulus, dee sajcht hia soo to Timotäus, dee saul doano seenen, daut hee daut Wuat rajcht lieren deit. Eensjemol rät de Bibel von de Triebsalstiet un eensjemol von ver de Triebsalstiet. Un dan mott wie kjikjen, waut meent daut? Nich? Daut wie ons doa nich met schämen brucken. Un opp eene aundre Städ sajcht de Bibel uk, daut Timotäus saul daut Wuat aus eene Noarunk fa sikj toonen. Un hia es noch een Varsch krakjt en 2. Timotäus, uk Kapitel 4, wua wie de ieeschte Varsch läsen. Doa sajcht daut: Ver Gott un Christus Jesus, dee de Läwendje un de Doodje rechten woat, un dee aus Kjennich met sien Rikj kjemt to harschen, ermon ekj die iernstlich, prädj daut Wuat, auf de Tiet rajcht es ooda nich. Vemon un dreiw, oba bliew doabie jeduldich. Spräakj an Moot too, daut see doaderch waut lieren. Wiels doa woat eene Tiet komen, en dee see de jesunde Lia nich mea vedroagen woaren. Un see woaren sikj Lierasch aunschaufen, dee soo lieren, aus an daut jefelt, dee an bloos noch de Uaren kjetten. See woaren äare Uaren von de Woarheit wajchdreien un leewa no Fabel horchen. Dise Varschen, dee weet ekj, dee hab wie aul lang emma aula jekjant, nich? Dise Varschen, waut wie hia jeseenen haben. Ieescht emol hia ekj aul emol von soont, un 20 Joa trigj, aus ekj daut Evangelium, 25 Joa trigj, aus ekj daut Evangelium hia ons kjanen lieed, dan hia ekj aul emol soont, daut doa woat eene Tiet komen, daut de Menschen nich woaren de Woarheit hieren. Un well, oba ekj neem mie emma väa, wie woaren daut doawäajen prädjen, daut Woarheitswuat. Wie woaren doawäajen krakjt de Woarheit prädjen, aus de Menschen daut jlikjen ooda nich. Soo. Nu kjenn wie bloos soo denkjen, okay, wan de Tiet woat komen, wie woaren doawäajen krakjt de Woarheit hieren, nich? Een Tiet, een Dach woat et komen, veleicht nu sent wie aun de 2000 Joa, nich, aul no Christus, un wie woaren aun de 3000 Joa no Christus läwen. Soo, dan kaun sennen, dan woat et mau eemol komen, nich? Soo, daut es noch grulich, auf wie kjennen ons noch nich mol een Bilt väastalen, woo daut woat loten, nich? Wan de Menschen ieescht woaren leewa no Jeschichten horchen, nich? Daut hieet sikj aun soo scheen, wan dee sajen, weetst du, een Deekel hia meent soo, een Deekel hia meent soo, un wan nu dee Oaren wajchrant, daut meent soo Staut, oh, daut deit de Menschen bloos jraslich, dee meenen aula to weeten, woo, oh, dee kjennen sikj de Tiet nich mol lang väa, oba dee sent vetalt, dee sent bloos op. Un jo, mau eemol woat de Tiet komen, doa woaren soone Menschen sennen, dee woaren leewa. Oba dee motten de Woarheit hieren, nich? Wie haben daut nich jejleeft haben, 5 Joa trigj. Wan dee ons wudden jesajcht haben, werkjlich, woo sikj de Tiet wudd rannämen, daut sent dee Menschen, waut wie ons Vetruen jeschonken haben, dee wudden rajcht hieren. Dee sent et, waut doa woaren jäajen dit sennen. Weetst du, wan doa irjentwua een billja Schoolwäakjsa es un dee sajcht, ekj jleich daut nich, waut du lieescht, daut es ons krakjt endoont. Daut motst du nich bloos hieren, daut es daut dan haft. Oba wie haben daut nich jewist, woo daut aun daut een Dach komen wudd. Vondoag weet ekj nich, woo wie aul waut aundret sajen, ooda waut aundret denkjen von dise Varschen, aus wie 10 Joa trigj ooda 7 Joa trigj denkjen deeden. Woo sikj daut wudd rannämen. Un daut es wichtich, daut wie aun denkjen, daut daut Prädjen, daut Wuat prädjen, wie motten werkjlich doafäa enstonen, daut daut woat doabie bliewen. Daut es nich to denkjen, wan wie daut Wuat ieescht nich mea aum Acht hoolen un aules, daut es meist nich to denkjen, waut fa een kjlienet Stootje eene gaunze Kjoakj voll Menschen opp eene aundre Bon to brinjen. Schient nich to denkjen, oba daut es bloos soo, daut es daut schaufen nich. Un mie es foaken, wan ekj denkjen deed aun prädjen, werkjlich onwoll jeworden, wan ekj dan denkj, waut fa eene Veauntwuatunk eena haft un woo leicht daut schauft, irjent waut to prädjen, un woo, un dan, wan du daut nich uk sitst, na, dit meent veleicht soo, ekj weet nich, dit meent nich soo, daut. Un daut es meist nich to denkjen, daut eena daut sitt, woo väl Menschen daut meist waut no sajen doonen. Un meist waut no soo daut sajen. Ekj denkj emma aun, aus wie een Joa en Kanada wieren, wie haben Joaren fa miene Frintschoft, jo, Jeschwista jebät, dee wudden sikj bekjieren. Un een Deel Dinja haft Gott aul beauntwuat. Un eena sitt bloos, dee sent derchjekomen met de Bekjierunk. Un eena wudd nu noch jlikjen, wan dee sikj nich Kjoakj sochten, nich? Un dan rät eena met dee, un dee foaren nich no de Kjoakj, noch nich no de Kjoakj. Oba eena rät met dee un eena sitt doa, un eena mott nich sajen, hia, daut es, dee sent goot opp dän Wajch, dee haben fein daut, waut dee weeten, daut es gaunz rajcht, waut dee doonen. Woo dee denkjen un woo dee de Dinja jleewen doonen. Un, oba eena sajcht dan, wow. Wan dee nu noch aun de Kjoakj, dan wudden dee, wan doa woo väl Dinja, dee wudden meistens een bät aundasch sennen aus dee nu doonen. Wäajen daut es bloos waut eena hieet un waut eena sitt. De Menschen, dee jleewen dan met eemol irjent waut, waut de Kjoakj jleeft, nich? Un nich waut onbedinjt de Woarheit es. Oba wie wellen noch soon poa Varschen seenen aun Aposteljeschicht. Daut es aun Aposteljeschicht Kapitel 6. De ieeschte dree Varschen. Wie woaren dän ieeschten un dän dredden läsen. Dan lota woa wie noch dän tweeden. Wie woaren nu nich krakjt aum Riemen, oba de tweede es veleicht sea wichtich. Daut sajcht et dit: En dee Doag, aus de Jinja mea worden, worden de griechische Juden ontofräd äwa de hebräische, wiels äare Wätfrues worden bie de däachliche Toodeelunk äwaseenen. Soo, un dan sajcht de dredde: Doarom, Breeda, sieekjt mank junt säwen oprajchte Mana, dee voll Jeist un Weisheit sent, dee wie veauntwuatlich moaken kjennen, disen Deenst to doonen. Dise Varschen, ekj weet nich krakjt, waut hia soo waut sent aunjegonen, oba daut sajcht, daut de eene Sort Menschen, dee worden vedrisslich, dan wiels aun äare Wätfrues worden nich jekjemmat, un mie lat soo, daut es je uk rajcht wichtich, de Frues hauden je kunt bie Desch gonen, doa saten sikj je komt je von Worscht schoppen un dan äten, doa brukt je nich noch. Ekj weet nich krakjt, waut see daut doa woaren jedonen haben, oba doa es irjent een Trubbel, aus doa wia, nich, wiels daut es goot to seenen. Oba dan sagen see daut soo, daut wia krakjt soo. See musten irjent waut doonen, daut dee, waut dee hia sagen, daut es, wie motten waut doonen, daut de Kjoakj toop schaufen deit, nich? Daut wie nich bloos dree veschiedne Häakjes sent aun eene Kjoakj. Soo, wie motten irjent waut doonen. Daut aun de Wätfrues jekjemmat woat, daut de Menschen aula metkomen met dit, waut wie hia doonen, un soo wieda. Soo, daut es waut see deeden. Oba dan seenen wie hia disen aundren Varsch, waut uk sea wichtich es. Dee sajcht: Dan roopen dee 12, de Jinja aula too, un säden: Daut es nich rajcht, daut wie daut wie de, ekj well noch een. Dan roopen dee, de 12, de Jinja aula too un säden: Daut es nich rajcht, daut wie unjaloten daut Wuat to prädjen, om aun de Deschen to deenen. Soo, dan sagen see dit, ekj jleew, dee, waut doa de Jinja, ooda aulemol de ieeschte Menschen doa soo, dee waut aul längst daut Evangelium kjanen deeden, dee waut de Veauntwuatunk hauden, daut Wuat to prädjen, dee sagen daut met eemol, wie loten daut Wuat opp, hia daut Wuat opp met prädjen, wäajen aun de Deschen deenen. Daut aun de Deschen deenen wia needich, daut wia wichtich, daut kaun ekj hia hieren. Oba dee sajcht, wie kjennen nich opphieren met prädjen, wäajen aundre Dinja, waut doa uk väl to doonen. Soo, de Dinja wieren uk needich to doonen, oba wie kjennen nich opphieren met prädjen, wäajen aun de Deschen deenen. Soo, daut wensch ekj, daut kjenn wie ons emma väahoolen, nich? Un daut doa aun de Deschen väl to doonen, doa väl aun Dinja to kjemmren, oba nich, wua wie ons irjent waut loten ver de Uagen brinjen, Drockichkjeiten, daut wie nu nich kjennen Wuat prädjen. See? Un ekj see daut, daut es dän Fient siene Oabeit es daut, daut daut Wuat prädjen saul ziemlich hinjaloten woaren un dan uk noch daut soo prädjen aus de Bibel daut haft. Sajen, daut rajcht prädjen, daut wie ons met daut Woarheitswuat nich schämen brucken, daut rajcht prädjen. Un daut Wuat prädjen. Nu un fa emma. Un eena sitt daut uk lota Tiet, daut Menschen, dee han, some, wua han dee mol aunjefongen to prädjen, un wia daut uk sea wichtich, oba some, wua han see fa veschiedne Uasoaken oppjehieet, un ekj weet daut, daut es daut, waut de Fient emma haft haben wult, daut daut Wuat nich saul jeprädicht woaren. Daut es emma dän sien Ziel jewast. Un wan dee daut nich haft, dee woat een Wajch oppholen kunt, dan haft dee äwa een aundren Wajch. Oba daut es werkjlich wichtich. Un soo finj wie noch een Deel aundre Varschen, wua de Bibel ons Moot toospräakjen deit, daut Wuat prädjen, daut Wuat Gottes prädjen. See? Lot ons onse Uagen toomoaken, lot ons noch bäden. Herr Jesus, ekj dank die fa dien Wuat un ekj bäd bloos, daut du ons waut lajen, soo daut wie dien Wuat nich wudden äwaseenen, daut wie dien Wuat wudden prädjen, aus dee ons daut soo lat, daut doa rajchte Tiet fa es ooda nich. Soo, daut du ons wurscht dän Moot jäwen, du auleen kaust daut. En Jesus sienen Nomen. Amen.